Bonzour Radio Mopep, bonzour Darren, bonzour tou lemonn. Alor, kouma zot inn demann mwa reponn lor nou kestion di zour. Les influenceurs, les influenceuses. Alor, zordi mo pou donn zot mo lopinion lor la. Dan lavi, defwa, nou bizin esey poz nou labann kestion. Donk, se kwa enn influenceur? Nou bizin kone, nou bizin kapav konpran ki sa ve dir sa. Parski, kouma zot kone, dan Moris, ena enn ta otoproklam zot influenceur. Me selman zot pa kone ki sa ve dir sa. Parey kouma kan dir, wi, to pe met lorgey, sipa ki zistwar ankor. E zot pe dir, to pe met lorgey lor mwa, sipa ki ete. Me kouma to kapav met lorgey lor enn dimoun? Se zafer ki zame mo'nn konpran osi, me bref. Kouma mo'nn dir, enn influenceur, se enn dimoun ki, omwin, li bizin ena lexperyans dan size ki li pe koze, e li bizin ena enn gran pouvwar pou inflians lopinion piblik. Dakor? E osi, donk, par rapor a so, exanp, so popilarite, so pozision sosial, et cetera. Donk, tou sa bann zafer la, li form parti dan bann experyans akiz de enn influenceuse ou enn influenceur, bien sir. Apre, dimoun la, li bizin ena omwin enn talan pou li kapav koz lor seki li pe koze. Li bizin kreatif e bizin ena kalite dan seki li pe koze. E sirtou, pli inportan, dimoun la bizin otantik. Donk, kouma dir otantik, se ki li bizin enn dimoun vre, li bizin krwar dan seki li pe fer e li bizin kone ki kan li pe koz lor sa size la, li bizin ena enn gro konesans lor sa zafer la. Exanp, li pa kapav vann rob, li vann rob, li dir koumsa, wi, wi, sa zoli rob la, to met sa, to sesi, sela, alor ki li pa konn nanye lor vetman, li dir koumsa li influenceuse lor vetman. Lerla kan to pe get li fer TikTok, so labiyman, se enn katastrof. Kouma zot inn gagn de trwa vi, kouma zot inn gagn de trwa like, kouma zot inn gagn de trwa partaz, et cetera, zot otoproklam zot influenceur, alor ki zot pa mem kone ki sa ve dir sa. Se pa kan enn ta dimoun pe get twa, sa ve dir to influenceur. Non, se pa sa ditou. Nou pran enn lexanp lor TikTok. To pa kapav balans to bwat dile lor TikTok, to pe gagn de trwa, to pe gagn boukou like, boukou vi, bann la pe met enn ta komanter, pe dir, "Waw, ma chérie, ma belle, sa ki ete, wi, wi, mo pe follow twa," sa ki existe ankor, ki to enn influenceur. Non, to pa gagn drwa. To pa gagn drwa servi to bann atou pou, kouma dir, to otoproklam twa. Sa se de la prostitution, ma chérie. De la prostitution filmée. To pa kapav bouz to bwat vesel lor TikTok, to dir koumsa to influenceur. Ki to pe vande? To pe vann vesel? To pe bouz to tete, ki to pe vande? Dile? To pe fer video, to pe dir koumsa, wi, les filles, lor Del Art, to pe dir, wi, les filles, faites vos ongles, sipa ki ete, sipa ki zistwar ankor. Me selman kan pe get to lame dan video, to lame se enn zong, kouma dir travay mason. E anplis, kouma dir zong la, kouma dir se enn katastrof ki, e kan to pe get dan lanver to zong, kouma dir travay mekanisien. To pa kapav inflians dimoun lor lakrem seve, me selman kan to pe get twa dan to video, to'nn kol to seve divan avek lasir, to'nn fer de trwa baby hair, kouma dir de trwa boulon lor to figir. To pe abiy twa depi touni, to pe tourn tourne lor TikTok, to pe dir koumsa, wi, follow me, sipa ki ete, sipa ki zistwar ankor, to pe montre to kre tete, to pe montre to bwat dile, to bwat vesel deryer. Be bann zanfan lor TikTok la kapav ver sa, to pa mazinn zot? Se enn move limaz deza pou bann zanfan. To vokabiler pa bon. Mwa, de mo kote, zame, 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 zame mo'nn otoproklam mwa kom enn influenceur. Dakor? Donk, mo zis fer bann joke, mo zis fer bann ti komedi, et cetera. E sa ne ve pa dir ki dan lavre vi, mo parey. To pe glase, to batman tern, ti batman, ti soulie, sipa ki zistwar ankor, ti mont dan lame, pe tir foto, sirtou to pe tir foto ar boutey wiski dimoun dan diskotek, bien bon. E apre, landime, dimoun pe met post lor Facebook, pe dir twa, rann zot zot kas. Be to influenceur, to pe abiye ar kas dimoun, to pa onte? Influenceur, to pe demann dimoun kas dan inbox. E sirtou ki bann influenceur, normalman, zot ena enn reveni de baz. Be to pena okenn reveni. To pe bizin, kouma dir, blue buy, pou gagn enn ver wiski dan diskotek avek to bann kamarad ki'nn fer sakrifis pou aste boutey. Twa to pe vini la, me balan, 1 roupi to pa pe mete dan boutey la, me selman to pe tir foto ar boutey la selman. Ay. Donk, eski zot trouv tousala se bann kalite de bann inflianser? Dir mwa zot mem. Normalman, se bann lezot dimoun ki dir si to inflianser ou pa. To pa kapav otoproklam twa, twa. Ki to pe flate? Nanye to pena. To pe rod inflianser lor enn prodwi, prodwi la mem to pa servi. Manter, manter, arnaker, voler. Apre, normalman, enn inflianser, li bizin ena so kominote. Dakor? So kominote ki swiv li. To pa kapav, koumadir, kan to al dan enn plas, to pe trouv tou bann dimoun ki, koumadir, ki pe swiv twa, pe vinn koz ar twa, to pe koz ar zot, koumadir, enn pake kaka. Lerla dernie ler, to dekouyone, vi ki to transpor inn kit twa dan sware inn ale, to pe bizin al ver to kominote pou to demann 500 roupi prete. Ah, to enn nwar touni. Antouka, seki mo kapav dir zot, se ki koumans par akerir tou sa bann zafer ki mo'nn dir zot, ki enn inflianser bizin ena la, setadir, li bizin kapav ena pouvwar, li bizin ena pouvwar pou inflians lopinion piblik, li bizin ena enn pasion pou seki li fer, li bizin ena lexperyans dan seki li pe fer, dan seki li pe expoze, dan seki li pe koze, dan seki li pe vande, pe inport. E li bizin ena kapasite ek talan pou fer li. Se tre, tre inportan. To kapav ena popilarite, wi, me se pa tou. To pa kapav ena popilarite, me selman to pa konn koze, to pena manier, to kritik dimoun, to kritik to kamarad, to sesi, to sela, se pa ki ete. Tou dimoun ena enn problem, sof twa, biensir. E pli gran zafer ki pli inportan, se to bizin donn lexanp. Se lexanp ki to bizin done. To pa kapav fer enn bann zafer ki, koumadir, to pe vann to lekor, parski se de la prostitution, les gars. Se de la prostitution, la prostitution filmée. Zot bizin konpran sa bien. Parski la prostitution, se kan to pe vann to lekor pou obtenir enn zafer an retour. Se pa forseman kas, hein, se pa forseman kas, me kan to pe obtenir enn zafer an retour, se sa de la prostitution. Donk, inflianser, inflianseuse, si zot pe vann zot lekor pou obtenir de like, pou obtenir de j'aime, pardon, pou obtenir de vues, pou obtenir de partaz, les tonbe. Vwala, vwala, se tou seki mo ti ena pou dir zot. Donk, à bientôt. Bisous, bye, piou.